Amahoro. Ni amahoro. Mwaramutse neza? Ego, turashima. Ego, mwiriwe neza? Ego, turashima Imana n'ukuri. Turashima. Ku mazina yanyu mwamwitwa gute? Je ku izina nitwa Manirakiza Tausi, nkaba ndi umukinnyi wa film. Biravugwa ko mu minsi iza imipaka yuguruye, DJ Msat ashobora kuba yashitse ngaha. Mu mwiteguriye gute? Wiyumva gute? Ego, imipaka yuguruye bazoba bari ngaha, kandi turafise akamwemwe n'ukuri ko kumwakira. Tuzomwakira n'iteka. Karibu, kandi turababwiye ati karibu DJ Msati, karibu, karibu cyane. Turafise akamwemwe ko kumwakira. Ni igiki muba mumuteguriye niyashika, yani nk'akaganuke muba yani akantu keza muba muteguriye, ku buryo yaho niyashika ako kantu mwamuteguriye, aga surprise, ku buryo yaho akabonye avuga ati ego, mu Burundi banyakiriye neza? Sha, sinzi ukuntu nabivuga. Mu bisanzwe twamaze kwitegura kandi twiteguye neza kabisa. Nawe nyine azovuga ati emwe, muri Tanzania sinsubirayo. Turafise ibintu tumaze kumutegurira kubwiwe n'abandi bose bazoba bari kumwe, bazoba bazananye. Biravugwa ko mu mujyi, biravugwa ko yuko iyi birthday yiwe, isabukuru yiwe muzoyikorera, azoyigirira ngaha mu Burundi, kandi nimwe muriko murayitegura. Ivyo bintu ni gute? Yes. Ni ububeshi canke n'amajambo y'abantu ko Oya, turumva? Nukuri si ububeshi, kandi twamaze kwitegura. Ndakubwiye yuko twamaze kwitegura byinshi kuri we. Ndibaza yuko abantu benshi bamuzi DJ Msati, kandi tumaze kwitegura bikwiye, ntazokwinona. Akajambo ka nyuma wamubwira DJ Msati kuri uwo mwanya ariko araraba iki kiganiro, naho atazi ikirundi, mugabo ntaco ndaza araza kuryoherwa. Akajambo ka nyuma keza gose wamubwiye ka nyuma. Icyo ndamubwiye ati karibu, hariho na muze funga funga, karibu muri sanze, ni mwisanze mu Burundi, nta kibazo, turamahoro, tuzobakirana iteka. Karibu iwacu vraiment. Twenyene turafise umunezero kubona yuko bazoza kutugendera, kandi ni byinshi tumaze kubitegurira. Tubabwiye ti karibu. Urakoze. Ego.